Belajar mengenal hewan laut. Ikan badut. Anjing laut. Kepiting. Lobster. Penyu. Cumi-cumi. Ikan pari. Lembu laut. Bintang laut. Ayo bermain, tebak nama hewan laut. Yang mana ikan badut? Yang mana anjing laut?
Yang mana kepiting? Yang mana lobster? Yang mana penyu? Yang mana cumi-cumi? Yang mana ikan pari? Yang mana lembu laut? Ikan lepu. Ikan pari.
lumba-lumba. Ikan paus. Ikan buntal. Ikan molar.
ikan piranha. Ikan lemon. Ayo kita bermain tebak nama ikan. Yang mana ikan badut? Pari. Yang mana lumba-lumba? Yang mana ikan lepur? Ikan buntal. Yang mana ikan mola? Makhluk terbesar dan paling unik bentuknya di lautan. Nama mola sendiri berasal dari bahasa Latin loh guys. Kalian tahu apa artinya? Artinya yaitu batu giling atau dalam bahasa Latin disebut mustok, di mana batu giling itu biasanya berbentuk bulat pipi, berat, berwarna abu-abu dan digunakan untuk menggiling biji-bijian. Jadi penamaan mola-mola merujuk pada bentuk tubuh ikan mola-mola yang seperti batu giling. Ikan mola-mola itu nggak punya ekor loh. Ketika Anda melihat ikan mola, kita akan menyadari bahwa bagian belakang ikan mola itu nggak ada. Jadi ikan mola itu memiliki ekor yang tidak biasa seperti ikan pada umumnya. Alih-alih ekor, bagian belakangnya itu merupakan semacam perpaduan antara sirip dorsal dan sirip anal yang disebut dengan clascus. Meskipun memiliki ekor yang lama, ikan mola itu sering terlihat meloncat keluar dari air seperti paus. Ikan mola juga memiliki gigi berbentuk seperti paring bunga. Sedangkan ikan mola-mola terbesar yang pernah diukur mencapai panjang hingga 3 meter dan berat mencapai 2,5
Yang mana Megalodon?